And we create an environment of equality, respect, and acceptance. Nous créons une communauté, un environnement qui respecte les gens, qui accepte les gens. And so the vision of Special Olympics So, vision Special Olympics là, is to bring persons, Natalie, next slide, sorry, that's okay, is to bring persons with special needs into the larger community. c'est que sa vision, c'est capable de porter les gens qui ont une déficience intellectuelle, pour capable faire partie de la communauté en large, largement parlant, Where they are accepted, côté capable d'accepter, respected, respecter, and have an opportunity to become useful, productive citizens. comme ça, il y a une opportunité capable de venir, les gens capable d'aider dans la société, qui sont bons citoyens pour la société, pour le pays en tout. Oh, perfect. So the global reach of Special Olympics today, there are 6 million athletes and unified partners throughout the world. Alors, dans le monde entier, il y a gagné 6 millions d'athlètes et partenaires qui unifient ensemble. Yeah. There is programming in 174 countries. Il y a un programme dans 174 pays. There are over 1 million volunteers. Il y a plus que 1 million volontaires, merci bien. And every day, there are 284 competitions taking place around the world. Chaque jour, il y a 284 compétitions qui sont faites chaque jour, tout partout dans le monde. Over 100,000 competitions annually today. Plus que 1 million de compétitions chaque jour, je l'ai parlé là, 100 000 compétitions. Big program worldwide. C'est un gros programme dans le monde entier.